Halo, selamat siang. Selamat berjumpa kembali dengan kami Gensel Handphone dan Computer Service. Nah, di sini saya akan mencoba untuk membuka FRP HP Nevos. Nah, HP Nevos ini biasanya dari Malaysia, produk dari TP-Link. Di sini baik, langsung kita simak aja. Nah, di sini HP ini datang dalam keadaan akun sudah terkunci. Akun sudah terkunci. Start, setup as new. Nah, di sini pertama kita sambungkan dulu ke WiFi. Nah, di sini ada pinnya. Saya kasih 21 2 3 4. Nah, di sini terkunci. Jadi kita untuk membukanya kita harus masuk ke apa namanya, ke browser, baik itu biasanya Chrome ataupun browser-browser yang lainnya. Tapi di sini saya selalu gagal terus untuk masuk ke browser. Jadi saya coba untuk membukanya dengan cara yang lain. Tinggal kembali aja, kembali. Nah, di sini kita pakai panggilan atau emergency call. Di sini kita ke emergency information. Nah, di sini ada sudah. Oh ya, jangan lupa kita pasang kartu di situ. Nanti kartu itu akan menyimpan data atau nama-nama kontak. Kita tinggal klik aja kontaknya ini. Nah, di sini tidak ada. Di sini kontak, add kontak. Nah, di sini kan banyak kontak sekali yang tersimpan oleh kartu. Kita ambil aja salah satunya. Contohnya 118. Kita klik kontaknya tadi itu. Lalu kita klik gambar SMS. Atau kalau tidak ada, nah kita bisa ini NSP 112. Nah, ini kan ada gambar telepon. Jadi usahakan kontak yang ada gambar teleponnya. Kita klik aja. Nah, di sini kita hapus. Lalu kita masuk ke itu, biasanya untuk mencek sinyal dan lain sebagainya. Kita tekan bintang pagar 4636 pagar bintang. Nah, di sini akan tampil seperti ini. Nah, kita klik baterai informasi. Nah, lalu kita klik kembali. Nah, di sini kita sudah masuk ke menu setting. Jadi ke menu setting di sini, tapi sebelumnya ini sudah saya persiapkan memori. Jadi memori itu isinya adalah untuk FRP dan lain sebagainya sudah saya persiapkan. Jadi kita tinggal masuk ke storage. Oke, nah di sini RAM-nya ini sudah ada memorinya, dan di memori itu sudah saya kasih file-file yang diperlukan untuk membuka FRP. Tinggal klik aja. Nah, di sini FRP GAM, ini saya kasih folder ke FRP GAM yang isinya seperti ini. Jadi untuk FRP, nah, karena ini Android 7, itu perlakuannya berbeda dengan Android yang lain seperti Android 5, 6 ataupun 8, bahkan Android 9. Kalau untuk Android 7, Android versi 7 itu kita menggunakan Android GAM seperti ini tidak bisa, artinya gagal. Jadi kita harus pakai trik lain, yaitu menggunakan file yang bernama Technocare. Jadi kita pakai Technocare. Jadi kita tinggal install dulu Technocare-nya ini, ataupun caranya kita masuk ke pengaturan. buat konten. Kita masuk ke pengaturan.
Setelah itu kita masuk ke akun, bukan akun, maksud saya itu ke pengamanan dahulu. Jadi di sini kita akan menonaktifkan Google, pelayanan Google dan lain sebagainya. Kita masuk ke security. Nah, di sini device administrator. Device administrator. Nah, ini saya find my device, ini kita matikan. Oke. Kita matikan atau kita deaktif. Setelah itu kita kembali. Setelah kembali kita akan masuk ke menu aplikasi. Nah, di sini ada menu APBS. Menu aplikasi. Menu aplikasi, kita tampilkan show system atau tampilkan semua aplikasi. Setelah itu kita cari, ini bahasa Inggris karena HP ini tidak ada bahasa Indonesianya. Pertama kita cari yang namanya Google Service kalau nggak salah. Saya cari dulu Google Service, Google Account Manager. Ini kita disable aplikasi. Sama Google Play Service. Ini kita nonaktifkan atau kita disable. Setelah itu kita lihat apakah sudah hilang, apakah sudah oke. Kita lihat di akun. Add account. Nah, di sini add account, di sini untuk akun Google-nya itu tidak ada atau tidak tampil. Berarti Google akun sudah kita disable atau kita nonaktifkan. Untuk memunculkan akun Google yang ingin kita bypass, kita install aplikasi yang sudah saya download tadi atau sudah saya simpan di memory card, yaitu akun Technocare tadi itu. Kita klik storage, kita masuk ke memory card, FRP cam. Nah, di sini ini ada Technocare aplikasi. Ini bisa di-download di website banyak sekali. Kita klik aja Technocare. Nah, lalu kita next aja, kita install. Kita install. Nanti setelah kita install selesai, Technocare ini nanti akan muncul untuk penambahan akun, yaitu di akun Google-nya itu nanti akan tampil. Nah, di situ nanti kita tinggal masukkan email yang sudah kita siapkan untuk membypass FRP. Nah, ini sudah selesai. Kita open. Nah, hasilnya seperti ini. Lalu kita kembali. Setelah itu kita coba lihat di akun atau di sini account. Nah, kita tambahkan akun atau add account. Nah, di sini akan muncul Google, akun Google untuk ditambahkan. Kita klik aja. Nah, di sini kita bisa membuat akun baru. Jadi akun yang sudah kita persiapkan tinggal kita masukkan saja. Karena kalau tidak menggunakan Technocare, maka akun yang muncul itu adalah akun yang lama, atau kita disuruh untuk memasukkan akun yang kekunci di HP ini. Jadi kita tinggal masukkan aja akunnya. Akun sudah kita persiapkan. Nah, itu akun sudah saya persiapkan, tapi sandinya akan saya sembunyikan, mohon maaf.
karena ini berhubungan dengan akun yang lain, saya coba akun saya yang lain. Bentar, saya masukkan akun. Ini akunnya, nanti pinnya. Bentar, ini akunnya saya juga apa? Ini saya masukkan pinnya, coba kita next. Kalau kita bisa masuk, oh ini berarti masuk, kita skip aja, skip, setuju. Nah, setelah itu di sini sudah ada akun Google yang sudah kita masukkan tadi. Kita tinggal kembali ke pengaturan yang tadi, pengaturan ke security. Kita aktifkan semua aplikasi yang sudah kita disable. Nah, ini aplikasi disable. Nah, ini aplikasi yang di disable, kita tinggal masuk, kita enable aja, kita aktifkan kembali. Lalu untuk keamanan atau security-nya tadi itu juga kita aktifkan. Nah, device administrator, nah ini kita aktifkan semua. Nah, ini juga kita aktifkan semua. Setelah itu kita kembali, kita tinggal restart HP-nya, reboot. Oke. Nah, di sini kita sudah sukses untuk membypass FRP HP Nevos. HP Nevos tahu tipe berapa, dari TP-Link. Ini HP-nya biasanya dari Malaysia dan enggak ada bahasa Indonesianya, cuma ada bahasa Malaysia. Kita tunggu. Aku jaga dolan. Papanu ditilang. Tidak ada panang iki yo. Tapi di dewe. Iya, wes. Loroan aku Mas, duwe loro. Oke. Nah, ini tadi saya kasih pin kan masalahnya. Oh, terlalu banyak. 1 2 3 4. Ini kan gak ada bahasa Indonesianya, Inggris, bahasa Melayu. Jadi HP ini dari Malaysia, jadi nggak ada bahasa Indonesianya. Kita pakai Inggris saja. Kita mulai set up as new. Alhamdulillah. Dan ini perlu sampean ketahui atau teman-teman ketahui, ini mungkin bisa diaplikasikan atau diterapkan ke HP-HP atau merek-merek yang lain atau tipe-tipe yang lain. Jadi trik kalau kita mau buka YouTube itu biasanya perlu update, kita masuk ke perambah atau ke perambah internet itu dikunci atau tidak bisa, mungkin cara seperti ini bisa diterapkan
terapkan ke HP yang lain atau merek-merek yang lain seperti Evercross dan lain sebagainya. Ini lama sekali sampai kemeng sing gojeki. Nah, ini udah mulai masuk. Nah, di sini ada di akun added atau bahasa Indonesia akun telah ditambahkan. Nah, Kota Jember 289 Gmail. Kita tinggal next. Itu kalau tidak sukses itu pasti akan keluar keterangan untuk memasukkan email yang disinkronkan pada perangkat ini. Oke, mungkin kalau nunggu terlalu lama cukup sekian tutorial dari saya. Kalau sudah keluar seperti itu berarti itu sudah sukses, kita membypass atau bypass akun Google atau FRP HP Nevos untuk tipenya kalau nggak salah 704 berapa gitu. Nah, ini kita selesai. Oke, sukses teman-teman, selamat mencoba, semoga sukses dan bermanfaat. Jika Anda suka dengan channel kami, dukung channel kami dengan menekan tombol subscribe, lonceng untuk mendapatkan notifikasi terbaru dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.